Esselamu alejkum, andi Islamic Roma Denmark. Ko akava kratko video ka sikljova so značini pandž islamska šartija. Pandž islamska šartija tane te vaćere o šehadeti, te klanine namazi, te postine o masek Ramazani, te de zekati, hem te dža ko hadž.